Kamehameha! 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 Ka mehamema. Ka mehamema. Pff. He pai mō te pāhū i ngā maunga, engari mēnā e hiahia ana koe ki tētahi awe ake, kei ahau taku awe tino rawe. Ka ū te whenua, kei te noho wahangū a Papatuanuku rāua ko Ranginui i ahau e pakari ana i te awe, kātahi ko te awe kikino o te ao whānui! Hoi anō, kua tae tāua ki te wā kai. Whakaako mai koa. Kaua e pātai mai. Kāre anō koe kia reri mō tērā. Āhea ahau ka reri, e taku rangatira? Hei! I mua te whakaako i taku awe pahu nui, me tohunga koe i te kāmehamema o Kāmeha. Heoi, kei te hiakai ahau mō tētahi hanuiti tuna me te inu miraka panana. Aroha mai e taku Ariki, nā runga noa iho i to whakaae kua tae mai ahau hei tauira māu. Ā, kei te whai e koe tōku mātauranga. Ā, hā. He maha rawa tōku mātauranga, kāore he tangata tua atu. Mēnā kua raka te kuaha, me pēhea koe tae ki tērā atu taha? Ū, me kimi te kī! He tere ake kia tukituki i te kuaha? Hmm, ko te mātauranga tērā? Āe, te mātauranga pai rawa atu. Titiro ki te maunga rā. He aha te ara tere rawa ki tōna taumata? Ū, kei te mōhio ahau ki tēnei. Kia kakama ki te timata, kaua e maumau wā. Kei te mārama haere koe. Anō e te Ariki, kua tata mau au i te ito. Hmm, kua nui te mātauranga mō tēnei rā. Kei te kaha haere koe. Kaha? Kāre anō au kia whakaako mai ētahi kangawhū. Ko te mātauranga noa iho. Ko te mātauranga kē te kangawhū. Tērā nane kōti pōrangi e whiu poka noa i te awe pahu, māku ia e whakaako. Ināianei kei te whiu paihama, kua nui tēnā. Kua ako i a koe te kamehamema? Mēnā i whakaako ia i au, he tino rerekē tana whakaakoranga. Ah, kei te whawhai anō rāua. Kokokōhua! Pōrangi! Ah! Kamehameha! Hmm, tērā pea i ako koe ētahi pūkenga. Ah.